Allez, je me lance dans un tag. Un tag qui a circulé en long, en large et en travers sur YouTube depuis genre 6 mois et que j'ai pas fait parce que j'étais plus sur YouTube. J'ai regardé un petit peu ce tag là parce qu'il m'a fait rire parce que c'est le tag Disney. Je suis une inconditionnelle de Disney et de Disneyland Paris accessoirement. Et je me suis dit que ça serait bien que je le fasse parce que bah, voilà, j'adore Disney. Après, j'ai pas regardé les questions en détail donc ça sera complètement freestyle. Je risque de réfléchir 2 plombs avant de trouver les réponses, mais c'est pas grave. On va tenter quand même. Donc, quel est ton film Disney favori? En fait, j'en aime plein. Et en même temps, ça dépend si on prend les Pixar ou pas. Parce que dans les Pixar, j'aime bien Monstres et compagnie. Mais après, je pense que c'est La Belle et la Bête. Ouais, j'aime bien l'histoire de La Belle et la Bête, ça me plaît bien. Quelle scène d'un film Disney aurais-tu voulu vivre? Ça aussi, je sais. Ça, je sais sans trop réfléchir parce que à chaque fois que je vois cette scène-là, je la trouve trop belle. C'est dans Réponse, quand Réponse est avec comment il s'appelle, Flynn sur la barque là, et que il y a toutes les lanternes qui sont autour et qui chantent leurs chansons là, machin et tout. Franchement, cette scène, je la trouve trop belle, elle me fait trop rêver et j'aurais trop envie qu'elle m'arrive, sauf que ça m'arrivera jamais. Et voilà. Donc ça, j'aime bien. 3. Un moment inoubliable que tu as passé dans les parcs d'attractions. Alors je reviens de Disney en plus il y a genre 2-3 jours, hein, donc voilà. Donc j'adore Disney, c'est mon pèlerinage annuel, hein, donc j'y vais au moins 2 fois par an, si ce n'est 3. J'ai besoin, c'est un besoin, j'ai vraiment besoin d'aller à Disneyland Paris. Donc moment inoubliable, il n'y en a pas vraiment dans le sens où il y en a peut-être un, mais de manière générale Disney pour moi c'est inoubliable tout le temps. C'est-à-dire que à chaque fois que j'y vais je me dépayse totalement. Ça me change les idées plus que 2 semaines de vacances complètes, je crois. C'est un truc de fou. Pourtant, j'y reste 2 ou 3 jours grand maximum, mais j'adore Disney, quoi. Vraiment, je cours après les personnages comme une hystéro. On dirait que j'ai 2 ans et demi, quoi. Je m'éclate avec tout et rien. C'est juste n'importe quoi. Enfin, Buzz et l'éclair, ça m'éclate. Pourtant, c'est complètement débile. Hein. C'est juste tirer sur des cibles au laser, mais ça m'éclate. Je m'éclate même dans le petit train du cirque où le truc c'est tout pourri, ça va tout doucement et ça fait un pauvre tour, mais moi ça m'éclate. Donc je pose mon cerveau complètement et je déconnecte de la réalité et j'adore Disney. Après, un moment inoubliable, peut-être que c'est la première fois où j'y suis allée. Ça fait pas si longtemps que ça, je crois que ça fait 3-4 ans. Et en fait, je connaissais pas, hein, enfin je connaissais le nom bien sûr, hein, mais je veux dire, j'avais pas spécialement envie d'y aller. Et puis un jour j'ai pris un coup de speed et j'y suis allée. Et en fait, la première fois qu'on y allait, c'était en décembre. Donc pour les fêtes de Noël, c'était magnifique. Et en fait, il s'est mis à neiger. Et là, je crois que j'étais complètement dans l'ambiance. Je me suis dit, c'est bon quoi. Déconnecter la fille, je voulais plus rentrer chez moi, c'était trop beau. Voilà, donc... Ensuite, 4. Si tu devais être un prince, lequel serais-tu? Ben, je pense que je serais Flynn dans Réponse, parce que c'est un peu, pas l'anti-héros, mais mec un peu boulet, un peu rigolo, un peu embrouilleur, un peu... Voilà, je trouve ça drôle. Enfin, moi, c'est plus le style de prince qui me séduirait en fait. Donc je serais plus ça plutôt que le prince classique sur son cheval et machin et tout. Moi, ça me saoule ça. Donc voilà, donc je serais plus Flynn, le côté un peu boulet rigolo quoi. 5. Si tu devais être une princesse, laquelle serais-tu? Oui, bonne question. Alors, si on parle pas du physique, mais si on parle du caractère, je pense que je serais un peu comme Anna dans La Reine des Neiges. Donc pas... Ouais, Anna ou Elsa? Anna. Plus Anna, ouais, qui est un peu pareil, rigolette, un peu boulet des fois sur les bords, mais qui a quand même du caractère. Donc elle, j'aime bien. Si on parle physiquement hein, dans les Disney, je les trouve toutes jolies, hein, mais... J'aime bien la Belle aussi, c'est vrai qu'elle est pas mal. Ou sinon... Ouais, dans le style un peu sauvage, je serais peut-être Pocahontas. Peut-être. 6. À quel personnage Disney ressembles-tu? Physiquement ou... Parce que physiquement, au pire, je pense que le plus, ça serait peut-être Pocahontas, parce que c'est à peu près une des seules brunes. Il n'y en a pas des caisses de brunes, quoi. Enfin, si, il y a Blanche-Neige, mais je suis pas trop pure comme Blanche-Neige.
Sinon dans la personnalité, franchement je sais pas trop. Je pense que j'ai un sale caractère, donc je serais peut-être un peu comme Elsa dans La Reine des Neiges, ou comme Réponse un peu. Un caractère bien trempé et... ouais, voilà. 7. Si tu pouvais choisir un personnage Disney pour être ton ami, lequel choisirais-tu? Là j'ai un truc qui m'est venu dans la tête, faut que j'arrête parce que... Il y a un truc, j'ai pensé à Olaf dans La Reine des Neiges. Je voudrais un bonhomme de neige. Voilà, ça m'est venu comme ça. Donc ouais, ça me ferait rire que ça soit mon pote. Après, il y a Mouchou aussi qui est trop drôle. Dans Mulan. Où il y en a tellement en fait, c'est trop dur quoi. Ouais, je sais pas, c'est super dur de trouver. Il y en a plein que j'aime bien. 8. Une scène d'un Disney qui te fait pleurer à chaque fois. Une scène qui me fait pleurer. Qui me fait pleurer de joie ou qui me fait pleurer de tristesse. Si c'est de tristesse, oh bah quand la maman à Bambi elle meurt, c'est pas très drôle quand même. Moi ça me fait pas pleurer. Pas grand chose qui me fait pleurer en vérité. Hein. Donc ouais, je saurais pas trop dire là. 9. Quel est le Disney que tu as vu le plus souvent? J'ai pas mal vu Pocahontas. Pourquoi j'en sais rien d'ailleurs, parce que c'est pas forcément que je l'aime plus que les autres. J'ai pas mal vu aussi La Belle et la Bête parce que je l'aime bien. Réponse aussi, je l'ai pas mal vu. Y en a, en fait, je peux pas dire qu'il y en ait un que je regarde plus que les autres. Je sais que j'aime peut-être un peu moins les vieux Disney, genre avec La Petite Sirène, Cendrillon, Blanche-Neige, tout ça. J'aime un peu moins, c'est un peu plus cucu, donc j'aime un peu moins. Mais il n'y en a pas un que j'ai vraiment plus vu que les autres. Après, oui, je vous dis, ouais, Le Roi Lion, Pocahontas, Réponse et les derniers un peu là qui sont sortis, je les ai quand même pas mal vus, ouais. Mais après, il n'y en a pas un plus que les autres, quoi. Peut-être Pocahontas, ouais. La fille qui réfléchit 3 plombes pour répondre, quoi. 10. Quelle est ta chanson de Disney favorite? Il y en a plein, mais il y en a trop plein. Je suis incapable de répondre. Alors, si on prend celle qui en ce moment me saoule, enfin, elle me saoule. Je l'aime bien cette chanson, mais j'en peux plus de cette chanson. C'est La Reine des Neiges. Je n'en peux plus. C'est-à-dire que toutes les gamines la chantent. Je la fais sur scène en plus habillée en Reine des Neiges parce que justement pour les gamins c'est bien et je n'en peux plus de cette chanson. Donc bon, je dirais qu'en ce moment c'est pas qu'elle est favorite, mais c'est que j'ai pas le choix, c'est qu'elle est devenue ma chanson favorite. Je la chante tout le temps tellement je l'entends et tellement voilà, c'est affreux. J'aime beaucoup L'air du vent de Pocahontas. Et puis qu'est-ce que j'aime bien? Oh, il y en a une que j'aimais trop, c'est dans Le Roi Lion. C'était la chanson, comment il s'appelle le méchant? J'ai bouffé son nom, c'était Alteva, je sais plus son nom. C'était Soyez prête. Elle était trop bien. C'est un truc de méchant un peu. Donc j'aimais trop. Et des fois je pète un plomb aussi en ce moment, je me réveille le matin et je chante celle de La Reine des Neiges aussi. Je voudrais un bonhomme de neige. Voilà, je sais pas pourquoi. Je connais genre 2 phrases dans la chanson, mais j'ai l'air dans la tête qui revient tout le temps. Et dans Réponse, j'ai bien aimé aussi, comme je vous disais, la scène où justement il chante là, qu'il y a toutes les lanternes et tout. J'ai pas mal chanté cette chanson, je l'avais bien dans la tête aussi, passé un temps. Oh, et La Belle et la Bête aussi, j'adore. Oh, et Ce rêve bleu, elle est trop bien. Oh, en fait, je les aime toutes. C'est affreux, je peux pas choisir. Catastrophe, j'arrive pas à choisir, c'est affreux. Bon bah sur ce, je vous dis à très vite pour une prochaine vidéo. Bye bye. Tu crois que la terre t'appartient tout entière. Pour toi ce n'est qu'un tapis de poussière. Moi je sais que la pierre, l'oiseau et les fleurs
ont une vie, ont un esprit et un cœur. Pour toi l'étranger ne porte le nom d'homme que s'il te ressemble et pense à ta façon. Mais en marchant dans ses pas, tu te questionnes. Es-tu sûr au fond de toi d'avoir raison? Entends-tu le chant d'espoir du loup qui meurt d'amour, les pleurs de chat sauvage au petit jour? Entends-tu chanter les esprits de la montagne? Peux-tu peindre aux mille couleurs l'air du vent? Peux-tu peindre aux mille couleurs l'air du vent? Je n'ai jamais cru les hyènes essentielles. Elles sont frustres, ignobles et infectes, mais elles représentent un suprême potentiel, conjugué à mon puissant intellect. Soyez prêts pour la chance de votre vie, car enfin va venir le grand jour. Nos ennuis sont finis, nous sortons de la nuit. Mais qu'est-ce qu'on doit faire? M'écouter et vous taire. Faites-moi confiance, votre récompense, vous l'aurez quand viendra ce beau jour, quand la gloire couronnera ma tête. Soyez prêtes. Oui, soyons prêts, nous sommes toutes prêtes. Et pourquoi? Pour la mort du roi. Ah bon, il est malade? Mais non, imbécile, nous allons le tuer, et Simba aussi. Bonne idée, on vivra sans roi, sans roi, sans roi, la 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 la. Idiote, il y aura un roi. Ah, mais t'avais dit que je serais le roi. Suivez-moi et vous n'aurez plus jamais faim. Ouais, youpi, l'on vit en roi, l'on vit en roi. Craquement slibard complet. Elle était trop bien celle-là, sérieux. L'hiver s'installe doucement dans la nuit. La neige érème à son tour. Un royaume de solitude m'a placé là pour toujours. Le vent qui hurle en moi ne pense plus à demain. Il est bien trop fort, j'ai lutté en vain. Cache tes pouvoirs, n'en parle pas. Fais attention, le secret survivra. Pas d'état d'âme, pas de tourment, de sentiments. Libéré, délivré, je ne mentirai plus jamais. Libéré, délivré, c'est décidé, je m'en vais. J'ai laissé mon enfance en été, perdu dans l'hiver. Le froid est pour moi le prix de la liberté. Je vais t'offrir un monde aux mille et une splendeurs, où les princesses au jardin du bonheur offrent leur cœur. Je vais ouvrir tes yeux aux délices et aux merveilles de ce voyage en plein ciel au pays du rêve bleu. Ce rêve bleu, c'est un nouveau monde en couleur, une nouvelle vie, un paradis aux mille nuits sans sommeil. Ce rêve bleu, je n'y crois pas, c'est merveilleux. Un monde fabuleux est dans les cieux, où nous faisons ce rêve bleu à deux. Oh, c'est trop beau, de toujours, des siècles passés, de cœurs étrangers, que tout a changé. Découvre l'amour et le temps s'arrête, figé de bonheur, pétrifiant de peur, deux âmes en fleurs, la belle et la bête. Tout est différent et pourtant
sommeil d'un soleil naissant. Tout ce temps caché dans mes pensées, tout ce temps sans jamais y croire, tant d'années si loin de ce monde et de la vérité. Me voilà sous le ciel étoilé, je suis là et soudain je vois l'avenir s'est éclairé, ma vie est à l'endroit et je suis tout ébloui, car enfin la brume s'est levée et je suis tout ébloui. Les lumières scintillent partout, l'air est doux, je me réjouis de sentir le monde avancer. Maintenant, tout semble différent, je veux croire en nous. Oui, gros bien.